Masithabathele ithuba ke sikwamkele kwinkqubo yethu emnandi kakhulu Ezokholo Gospel Show. Igama lam nguBongani Yona. Mandikwamkele ke kwistudio sethu, ndikwamkele apha eMpuma Kapa TV. Kuzaba mnandi ke namhlanje, sikuphethele umculo omnandi, sikuphethele ke interview ezimnandi, kanti ke sinayo ne-devotion emnandi kakhulu. Masibaleke ke siye kwi-devotion yethu ezaba mnandi. uBongani Gcantsana uzothi ke asinike amazwi osikhuthaza. Masimmamele xa ethetha. Mandibulise kubabukeli ngegama lenkosi yethu uYesu Kristu. Ndingumzalwane uBongani Gcantsana. Ndiphuma kwibandla laseThornhill Assembly of God, back to God. Thanda ukwabelana nani babukeli ngencwadi kaMarko chapter 10 iverse 46 ukwehla nayo. Ithetha ngemfama egama linguBhathumeni. uBhathumeni wayengaboni, engakwazi oba azenzele izinto athanda ukuzenzela zona ngoba wayengaboni, eyimfama. Wayexhomekekile kwizihlobo nezizalwane okokuba zimncede xa efuna ukwenza into ethile naxa efuna ukuya endaweni. Loo nto imhlupha ngaphakathi entliziyweni. Apha eBhayibhileni xa sisiva kuthiwa wayehleli ecaleni kwendlela engqiba. Ngeli xesha uYesu engena eJeriko ehamba nabafundi bakhe nendimbane eyaneleyo. iBhayibhile yesiNgesi ithi a large crowd ehamba noYesu. Into endiyithandayo kuBhathumeni kuba noba wayengaboni nje kodwa wayesiva ngendlebe. Wayekwazi uzahlula izandi ezidlula ngendlela ngoba seyiminyaka ehlala ecam kwendlela engqiba. Wathi akuva ukuba esi sandi sidlulayo sinoYesu phakathi. iBhayibhile ithi zange athule ngoba wayesazi ukuba yimini yokuncedakala kwakhe. Wayazi imbali ngoYesu ayenzileyo, okokuba lo Yesu nguye owavusa umlwele ona 38 years egula echibini leBethesda. Lo Yesu nguye owavusa uLazaro esele esengcwabeni iintsuku, kodwa kwakufika uYesu wamvusa uLazaro. Wakhumbula uBhathumeni ukuba lo Yesu nguye owanceda intokazi eyayinethombo legazi iminyaka ingancedakali emagqirheni, ichithe imali ezinkulu ifuna uncedo. Kodwa kwakugqitha uYesu, yabambelela kumqukumbelo wengubo yakhe, yaphila. Wazi uBhathumeni ukuba naye ithamsanqa lifikile kuye namhlanje. iBhayibhile ithi wakhwaza kakhulu esithi, Yesu, nyana kaDavide, ndenzele inceba. iBhayibhile ithi ke abaninzi babemthulisa, abaninzi besithi uyangxola, bengafuni ukuba uBhathumeni afikelele kuncedo lwakhe. Ndiyakholwa ukuba abo babehamba naye babehlupheka xa besiva uBhathumeni uzawuncedakala ngoba babebhenefitha nabo kwimali eyayibekwa kwisitya sikaBhathumeni. Babesazi ukuba xa izivakashi zigqitha ngendlela zizawunika uBhathumeni imali, xa ziza kumnika bona abahlobo bathanda ukumnika loyo bathanda umnika yona, enye bayithabathele kubo. Andazi ingxaki ukuyo mbukeli, kodwa namhlanje ndikuchazela ngebali lendoda eyayimfama uBhathumeni, owathi ngenxa yokokuba kugqitha uYesu
wabona uba lithuba lokuncedakala kwakhe. Noko izihlobo zimvalela zingafuni ukuba ncedakale, andazi uba nawe ubethakala ndawoni. Kudala ukhwaza ngobani abakuthulisayo, yintoni ingxaki yakho. Kodwa ndizothi kuwe namhlanje uba don't give up. Biza kuYesu. Ixesha lakho liyeza okuba uYesu akusabele. Ngoba kuthiwa akuva uBhathumeni oba uyakhwaza, wema uYesu. Wasabela kuBhathumeni wathi mbizeni. Kwa aba bantu bebesithi kuBhathumeni uyangxola, yakwangabo abaphinda bamphakamise bathi phakama, yiza, inkosi yakubiza. Aba abazintshaba zakho namhlanje, ngenye imini isezawuba ngabo abaza kubizela enkosini bathi inkosi yakubiza. Funa ukuthi mbukeli, qhubekeka, biza kuYesu, ngoba uncedo lwakho lukuYesu. Alukho ebantwini, alukho kwizihlobo, alukho kwizizalwane, kodwa lukuYesu uncedo lwakho. Okokuba wena ukhululeke kule ngxaki okuyo yeminyaka. Yesu xa efika kuye uBhathumeni uyambuza okokuba uthanda okokuba ndikwenzele ntoni. Uthanda okokuba ndikwenzele ntoni. Uyazi uYesu ukuba uBhathumeni unengxaki, akaboni ngamehlo. Kodwa akathandanga ukuba amkhawulele, ngoba uthanda ukuva uba yeyiphi na eyona ngxaki odinga uncedo kulo. Kusenokwenzeka ukuba uyimfama uboni, kodwa ayona ngxaki yakho othanda ukuncedakala kuyo. Loo nto uYesu athi kuye, yitsho okokuba uthanda ukuba ndikwenzele ntoni. uBhathumeni isicelo sakhe sithi, Nkosi, ndithanda ukuba ndibuye ndibone. Ngoba ininzi into eyayimhlupha ekungaboneni. Ninzi into eyayimonakalela ekungaboneni. Ninzi into wayelahlekelwa yiyo ngenxa yokuba engaboni. Wayesazi ukuba xa enokubona, eyona nto yokuqala engaphela kokuba azohlala ecaleni kwendlela angqibe. Esona sifo ebesibuhlungu kuye kokuba noba kuyanetha, noba kuyabanda, noba kushushu, kodwa abahlobo bebekhuthalele uyokummisa ecan'kwendlela ukwenzela ukuba babhenefithe ngabo. Ngentlungu yakho, ngokuhlupheka kwakho, khona abantu ababhenefithayo, abangafuni ukuba uphumelele, uphile, uziphilele, uzenzele izinto. Bayakholwa ukuba uxhomekeke kubo. But ndizothi kuwe namhlanje mbukeli, ngoYesu Kristu waseNazaretha, owafayo, wangcwatywa, wabuya wavuka engcwabeni, lamfunqula ilifu, lombeka ngasekunene koThixo Yise onamandla onke. Ungancedakala nakweyiphi na ingxaki okuyo mhlali, nawe mbukeli. Biza kuYesu, bika ingxaki yakho kuYesu, uzokwazi ukuncedakala. Ngaloo mazwi ambalwa namhlanje ngizothi kuwe, don't stop calling on him. Uyeva, uyaresponda. Wait for your right time oba uThixo akuphendule. Ungadinwa, unganikezeli kule ngxaki ukuyo. Biza kuYesu. Noba bayakuthulisa, noba bayakugxeka, noba bakubiza ngamagama, kodwa continue calling on him, uzoncedakala. Lawo ngamazwi endithanda sahlulelane ngawo namhlanje, mbukeli wasekhaya. Inkosi ikusikelele.
Wow, that was very powerful. Ndiyathemba ukuthi nawe apha ekhaya uye wonwaba, uye wawuthanda la mazwi athethwayo kamnandi kakhulu ngubhuti Bongani. Masifumane ibreak yethu. Xa sibuye ke siza kuphathela i-artist yethu. Asiphinde ke sikwamkele kwinkqubo yethu emnandi kakhulu. Sahleli kunye nam uBongani Yona apha kuMpuma Kapa TV channel 260. Inkqubo yethu ke emnandi kakhulu Ezokholo Gospel Show. Kanti ke namhlanje sinayo artist yethu. Not only an artist, ngumuntu owenza events, ngumuntu okwazi uemsa. Ndingabala ntoni na. Siphethe uSinqobile. Sisinqobile kunjani? Ndiyaphila Nkosi vuto wami kunjani kuwe? Siyaphila. USinqobile Sandile ngowaphi esenza ntoni? USinqobile Sandile. Wow. Wazalelwa eMthatha apha Eastern Cape. Kwilali nje. Nkosi yami ndeka noyibiza these days ngoba ayidumanga kahle, but I'm proud to be born there eMqhekezweni. Yeah, did my primary years phayana. Yes. And yeah. Wasuka eMthatha wabangisa eMpumalanga. Yintoni edibanisa neMpumalanga? Okay, so my mom relocated to Mpumalanga. All right. Ndikhula nje ndikhuliswa ngumakhulu wami. Then mama bona ba man usana lami mandiluthathe. Then relocated to Mpumalanga, finished my secondary year, my secondary studies there. Okay. And yeah, came back to PE again. All right. Now sidibana nawe ngoku sowungumuntu oculayo. Sidibana nawe sowungumuntu ohlabelelayo, lead singer praise team. Sidibana nawe ngoku sowungumuntu odibana ne-microphone uemse. Udibene nokucula wakho. Well, growing up, I always say stories about people say the same thing, but in like different experiences. Yes. Now I grew up ekhaya kuthandazwa every night. My grandmother will recite Psalm 23, recite Psalm 23, then sicule ke ngoku, you know. So obviously xa uculayo pha awunokuthi ungumuntu okwazi ucula, and then you can go and stand in front of people and sing. So I sang opera at school. Yeah, and then yandohlula. Yandidabula, voice cracked. Okay, all right. And I started honestly uqala ucula serious when I got saved. That was now 10 years ago. Oh, Yeah, okay. I was celebrating 10 years, but I'll tell you more about it. Okay. Sinqo exclusive events. Yes. Tell us about that. Yona ke iqale nini kwenzeka ntoni? So Usinqo Exclusive Events is my baby. It's my company that I started. I have passion for music. I have passion for people actually. So and then I discovered, okay, I can stand in front of people and actually direct them and tell them what to do in a particular place at a particular time. So I was given an opportunity to MC a wedding. Wow. And I did well. Okay. I was like, okay, even I have to say so myself, I got positive responses really. And since then, I never looked back. You know, people would come and say, Dinento Tileman, please MC, can you please come MC? I'm like, okay, there is something about Ibonayo. Then, yeah, let me just run with it. And so far, so good. Interesting. I got a chance to listen to i-video zakho leader enkonzweni ucula. Ndafumanisa bachino sisi une voice powerful. You've got a very deep voice. Now I understand why you said the opera was not your thing. I-voice yakho in a command. I-voice yakho has some anointing kuyo. Tell us more about your religion and the music. So like I've said before, ndisindisiwe. Yes. I serve at one of the prominent churches up ePayi under the leadership of Pastor J. Jadezweni, Rock Ministries up eGqeberha. So it's a church that motto yabo bathi vision is to serve, impact and penetrate the community. Okay. So iqala using the word of God as our blueprint. Amen. Of course. So I'm in a church where it does not promote celebrity, I'll put it like that, but it nurtures believers. Yes. So I get nurtured phayana, taught uba hamba kanje na kanje. I must say ukufika kwami phayana akufani nangoba kule ndawo ndikuyo ngoku. So I've been nurtured and I get trained phayana
obviously using the word of God as a blueprint, and Ubawoke just keeps on elevating and esenza umsebenzi wakhe through me, of course. Sinqo mhlambi ke abanye abantu bayafuna uyazi ukuthi ke where do you see yourself apha emculweni? Mhlambi can we expect a single anytime soon? Is there something coming? Nje khawusikrobise khasibawise. Jesus. Oh, hallelujah. God willing, Yes. God willing, I'm definitely looking forward to having something out there for people to listen to, other than getting it from church. But it's a good thing that nize enkonzweni. But yes, definitely working on ukukhupha something. Okay. I recently had a worship night of praise. I was celebrating 10 years in the salvation journey, celebrating 10 years sober. Also get bonus 10 years is serving under a ministry ka Pastor Hlubi and Pastor Linge Jatezweni. So it's been a pleasure. So I'm definitely going to release something soon, and very soon. Yes. Sinqo abantu abatsha sometimes they find church boring. They find church as into yabantu abadala. Young people abangangawe being in church sometimes it's not something interesting. Abanye bazibhaqa bekwendawo ezithile zolonwabo. So what message can you give to the young people out there, especially abantu xa besithi hey ndiyagowa man andikho right ndistresswa kungabinamali yonke laa nto? What message can you give them about being in the presence of the Lord, and also your ministry, your music also? What can you promise people ngayo? Well, as someone who's celebrating 10 years sober, Yes. and as someone who has lived obabom out there, Yes. look here, I'm not gonna lie to you, I'm not selling anything to you, but I can boldly say, Ubana, this life is way better. Boldly so I can say it with so much confidence. Uba ubomi bokwamkela uYesu njengenkosi nomsindisi wakho is much better than ubomi obuphila phangaphandle ungazazi. Uba uthi uyagowa uzawuphinda uzawuhamba uyoyenza lento yenza uphinda ubuye umgogo sakulindile. And if you are in the presence of the Lord, you pray, Lord, please give me guidance. What do I do? You know, Uba will preserve you through that period that you go through, whatever it is that you're going through. Yes. He will preserve you. Akunikeze people to go to. And there is now your local church. That's my testimony for me. It wasn't easy, but I'm grateful to God that I had people to run to. Amen. Amen. Sinqobile, thank you so much for the experience or started through yona, and also wishing you all the best with your music, wishing you all the best with the events. Ndiyathemba ukuthi ke sophinde sibuye ube lapho uzosixela ngesingle yakho that is out, and also making sure that ke uyasimema. Thank you so much. Oh man, thank you so much for having me. That was uSinqobile ke sixela about uhambo lwakhe in the music, in the journey with Christ. Xa sibuya ke siza kuphathela more. Make sure that you don't go away. Kanti ke ngalithuba sothi sifumane umculo omnandi kakhulu kuSinqobile uzora sinike ingoma emnandi. Make sure that ke awubheki indawo, you enjoy the music. Masimamele. Zulu yemfihlaka lo Zulu yesima nga eza lise umhla banesi baga let's luyesima ngaoga tikunya na owe sa ebantwi ningogu basindisa ayi obobuntu lubolu tandolwa kenalo sebentiwa keunge
kholwa yona hlaba nakugwetywa mawu dunyiswe Nkosi kuze phakadeni haba kholwa yona hlaba nakugwetywa mawu dunyiswe Nkosi kuze phakadeni sithi zukiseka simakade wena ubizwa nasinzulu zukiseka simakade wena ubizwa nasinzulu Syria mhlekazi sithi bayethe kosengcwele owangithwalela umqhele lo wamqhele wakuhlaba kuze ngibe nokwethaba bayethe Nkosi yami bayethe Nkosi yami bayethe Nkosi yami bayethe Nkosi yami for you deserve the best. You deserve the best. You deserve the best. You deserve the best. The best. You deserve the best. Lord, you are worthy to be praised. Lord, you are worthy to be praised. Lord, you are worthy to be praised. You deserve the best. Lord, you are worthy to be praised. Lord, you are worthy to be praised. Lord, you are worthy to be praised. You deserve the best.
You deserve the best. You deserve the best. You deserve the best. You deserve the best. The very best. You deserve the best. Hallelujah. Wow, bimnandi kakhulu ke ishow yethu namhlanje sifumene umculo, sifumene nemessage emnandi. Kanti ke phambi koba sikushiye sinaso isimemo kubantu basemthatha ku-area ekuthiwa xa ibizwa Ingqeleni eMthatha. Siyacela bethu nani ukuthi ke sonke simenywa i-SJ Volunteers. Bathi ke bona ke masithathe ingubo zethu, masithathe i-teen staff siyonceda abantu abakwintlekele. Bona ke bazobe bene-drive through ngemini ke nge-30 kaMeyi besithi ke beyi-SCJ Volunteers. Bayasimema ukuthi ke sithathe yonke into siyokudoneyitha. Loo nto unayo uze nayo etafileni kuze abantu bakwazi ukufumana uncedo. Kanti ke kuzoba khona ogqirha nonesi batshekishe i-high, batshekishe neeswekile zethu. So make sure ukuthi nge-30 kaMeyi ukhona phayana Ingqeleni eMthatha. Kanti ke ngalithuba ke siyayivala ishow yethu sithi goodbye, see you next time.